Chinthong Youth Development Committee atumpen arpu kachelar amei paman pon wo signify hinir ni Chinthong constituency ke parlo long e lobui ME school long Chinthong Youth Development Committee atumpen arpu kachelar amei paman pon bangso me CYDC ame phu sipson senara hin pen me chari pon lapen aluhia man pen CYDC founder khorsing senar dhonsing bongrung pen chenglok CYDC long klembari matum sitame chetong dun rinti sonsi chedon sar pen me phu asod hanse kongchun bang alir kro VP borsim hanse AGS longki bela pen prexam ang hoya farman along arpu pekpon kebang jilangar ni CYDC asong an su sekepang tangpon thujia phanpura bidisar pen chenglok klembari matum pen bidi sore than tekang se jaimek mesen pen pachun pon wathat lang su pen khorsing taran ang ke palia birta malong news Pini dadak long loboy along si pini Chinthong Youth Development Committee isi reshuffle amei phapon lo lasi pini labang so amei ke pha teng si pini bangke reshuffle padopon igat lo lasi hala suhut to 10 it aning kan si Chinthong Youth Development Committee hang pathek pon lo la pen hala suhut pen isi a constitution a right do hala suhut pen si choparai pon do je ningkan ke thom pen ke phong reshuffle bi pon angji pusa sud choparai pon lo la sila so teng pen si pini CYDC song bangke reshuffle bi pon igat lo la si nona kimi okay dam tang bangke akai sipson senar si mai phu arpu do pon lo bonstame pini bangke akimi amei phu lar pon thulo la si akimi amei phu bangke akai asot hanse la pen kongchun bang bangke ke dam tang bangke asot hanse si dolos tame non bangke alangli mai phu arpu si alangli phan pek pon ekdat lo la pen puthot bangke alir kro si general secretary bangke pini ngwai pon ekdat lo la pen arpu stame pini lar pon ikhroi lo la si la bangso reshuffle amei long kaching wai pon thualam the bangke la puhelo pini nilitum kadogawe kedam tang mai phu bari matum amstame pini nilitum angche tong dun thai la si netum advisor tam amstame pini angche tong dun thai lo la si pini aching wai pon thua bangke kedam tang ansu sesi Chinthong Youth Development Committee ahin pen Chinthong arat farman Chinthong hawara farman ansu se claim pen pon thunangji ansu se pang tang pon thunangi Chinthong ape klara farman ansu se litum Chinthong Youth Development Committee pen pang tang pon thunangi usi pini labang so mai pen chiprai litum kelang bom lake malong news 24/7 hampang farman klar da kabirta